Les Dholl Pouri Dewa, un label au service des Mauriciens depuis plus d'un demi-siècle. Qui ne connaît pas les Dholl Pouri Dewa ? Soudesh nous fait l'historique de ce street food devenu une marque de référence à Maurice et dans plusieurs pays du monde. Tout commence avec un business lancé par son père, Feu Nandkumar Anat, plus connu comme Dewa. Papa, alepok, li ti enn labourer. Be ale, ale, li panse, li ale si rant dan dal pouri. Li koumans vann tigin, tigin, li koumans prepar so dal pouri dan so fason. Li trase, li koumans, li travay anba laboutik. Li koumans pran dal pouri, tigit, tigit, li met dan so vitrinn, li vann, vann lor semin, li ale, li pran isi, li pous, pous so biskit, li ale depi Bazar Rozil. Nou ena lafami, nou ena frer, trwa frer, nou ena enn ser, nou ena lafami. Nou tras, trase, nou osi, nou leve lematin, toulezour, nou leve 2 er, 3 er dimatin, nou travay. Me lontan, pa ti travay boukou, ti travay enn 2 er tan, 3 er tan, li travay, koumans travay 4 er dimatin, li fini, kouler enn 10 er, 11 er, nou fini rant lakaz. Normalman, sa nom Dewa la, se mo papa so ti nom sa, li apel Dewa. Normalman, li apel, so nom, li apel Nandkumar Anat. Me selman, tou dimoun konn Dewa. Me kan li travay partou, tou kriy li Dewa, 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 Dewa. Me ler dan lemond antie, tou dimoun konn Dewa dal pouri. L'évolution va se faire à partir d'une préparation traditionnelle et largement manuelle. L'entreprise de Dewa va en effet investir dans de nouveaux équipements, un investissement d'importance capitale face au manque de main-d'œuvre. Lontan, letan ti koumans travay ek mo papa, lontan nou ti pe travay avek enn sopinn, nou ti pe belo ar sa alepok lontan. Ale, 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 nou servi belna. Ler nou trouv li pa bon parski belna la, li an dibwa, me bann dibwa la, parfwa li rod sorti, ler li rant dan sa dal pouri kan nou belo. Lerla, nou al trouv enn invansion, bann tiyo plastik, PVC, ki inpe mem groser enn belna. Nou koumans belo ansam. Ale, ale, nou koumans belo, nou travay lor tawa mem, nou ti pe kwi lor dibwa lontan. Aster, enn nouvo zenerasion, tou kiksoz koumans sanze. Nou gagn masinn, nou gagn masinn pou belo dal pouri. Kouma zot trouve, masinn la, li belo, li belo bien, li belo li plat, nou gagn li, nou belo li, masinn la, li belo dal pouri. Kan li fini belo, e la, zot trouve, zot pou remarke, kouma li fini belo, lerla nou vinn lor masinn ki kwi dal pouri. Sa masinn la, li pa ti enn masinn kwi dal pouri. Li pa ti enn masinn kwi dal pouri normalman. Li ti enn masinn kot ti pe fer bann pita bread. Lerla, anmemtan, mo papa ti la, li dir, "Non, be, li al trouv sa, li dir, kifer mo pa kapav, mo sanz sa, mo sey fer met dal pouri ladan." Parski masinn dal pouri pa existe dan lemond. Premie kou, nou pa'nn kapav travay ar li. Lerla, deryer, li etidie, etidie. Apre li osi ti ena lexperyans ki ti ena, li etidie. Lerla, li koumans, nou koumans fer bann pratik, nou met delwil, parski pita bread pa gagn drwa, pa ti gagn drwa met delwil dan masinn. Me nou travay, nou gete kouma pou fer enn sistem kot delwil la pou tonbe anba, kot nou met delwil. Lerla nou koumans servi masinn, nou servi enn pinso, nou pase, lerla, kouma zot pe trouve, ler li rant dan masinn la, lerla li gonfle, ler li sorti lot kote. La nou pe travay ar li, parski mindev, li bien mizer, kote dal pouri sirtou, dimoun pa le fer travay, nou oblize met masinn. Si kouma ti ena dimoun pou travay, nou pa ti bizin met masinn. Sa masinn la, li fer sink fwa plis ki konsomasion ki ou fer kan ou belo. Car tous les jours chez Dewa, c'est entre 600 et 800 paires de dholl pouri qui quittent l'entreprise pour ses quatre points de vente, notamment deux à Rose-Hill, soit à la Maison Mère et à Arab Town, un à Bagatelle et le quatrième à Quatre Bornes. Bien d'autres paires de dholl pouri partent par voie aérienne par les commandes de clients de l'étranger. Aster nou koumans renome antie lemond, kot dimoun fini konn nou partou. La, preske sak semenn, bann dimoun pas kot komann depi lexteryer, kot sorti Ostrali, Kanada, Lamerik mem, ena La Réunion, ena Lenn, ena preske tou pei dan lemond, Lalmagn, partou, bann la pe koumans konsom dal pouri. Aster, zot pa ti kone. Lekontrer, ena bann lotel dan Moris, ena de trwa lotel ki dir nou ki zot bien kontan dal pouri, be enn de ki pran bann komann. Dans l'entreprise, les employés sont tous de passionnés de production de dholl pouri. Mo apel Deepak, mo travay la pandan 18 an e vreman, li extra siper. Mo fer lavenir isi e mo extra kontan mo travay. Mo bien pasione avek mo travay. Lematin, mo vini boner, mo ed bann la pou kwi. Nou travay an kooperasion, nou bien koopere. Madam Lakshmi Boudisami, mo kontan mo travay. Gramatin, lematin, mo rantre 7 er. Mo travay, mo ranpli premie. Ver 11 er, mo belo. Nou fer tou travay. Nou ranpli, nou belo. Mwa, mo travay, mo gagn 8 an. Mo bien kontan mo travay, parski mo abitie. Wi, 10 an mo travay isi. Apre mo fer tou, nou rantre 7 er, nou maripike, nou fer tou travay. Kouma nou fini, sakenn ranplas so kamarad. Nou fer, anfin, mo fer de tou isi. Wi, mo bien kontan mo travay. travay. Les clients ne sont pas en reste. Chez Dewa, les fidèles ne tarissent pas d'éloges. Mo dir Misie Dewa, lontan mo konn li, vann dalpouri, me Misie Dewa nek rekonet dan antie Moris. Li enn manze fasil e li kwi an plas. Ah, so dalpouri super. Ah, je dirais depuis plus de 20 ans. Je viens là avec ma famille. Parfois, je prends le takeaway. Mais Dewa, the first and the best. Ben, c'est très raffiné. Soudesh, qui a repris le flambeau de son père, a des doutes concernant l'avenir en raison principalement du désintéressement de la jeune génération pour travailler dans ce domaine. Zafer ki mo pe panse, travay la, mo pa kone si pa pou kontigne apre, parski bann zenes aster, mo pa krwar zot pou kontan travay la. Kitfwa prosenn zenerasion, li pou enn lot kalite, mo pa kone, me mo pa krwar ki bann zenes pou kontan rant ladan. Anfin, me ki pou fer, se samem nou viv, mo papa met nou laba, nou res ladan mem, ziska dernie ler kot nou kapav travay, nou bizin travay. Anfin, sa ki nou kapav dir, be, enn travay kot inn aport nou prosperite, boner. L'épouse de Soudesh, quant à elle, se veut plus persévérante. Mo prezant momem, mo gran belfi isi, Misie Dewa. E kan mo'nn marye, mo'nn vinn la, li ti enn vreman difisil pou mwa, parski zame mo pa'nn fer sa travay la. Me mintnan, atraver, kouma dir, mo boper, mo'nn aprann boukou, boukou kiksoz ar li. Se atraver sa travay la mem ki, kouma dir, mo bolom inn marye, anfin, li'nn grandi. Wi, mo panse wi, mo panse wi, mo pou bizin fer li, parski atraver sa mem ki, kouma dir, mo'nn bien arive. Me mo panse mo pou kontigne dan sa travay la, tan ki mo kapav. Malgré ces difficultés, Dewa a su se développer en une petite et moyenne entreprise, employant une dizaine de personnes, avec à la tête Soudesh et quelques membres de la famille. Les Mauriciens pourront toujours compter sur les savoureux dalpuri Dewa pour encore longtemps. Top TV, news as it happens. Les Dholl Pouri Dewa, un label au service des Mauriciens depuis plus d'un demi-siècle. Qui ne connaît pas les Dholl Pouri Dewa ? Soudesh nous fait l'historique de ce street food devenu une marque de référence à Maurice et dans plusieurs pays du monde. Tout commence avec un business lancé par son père, Feu Nandkumar Anat, plus connu comme Dewa. Papa, alepok, li ti enn labourer. Be ale, ale, li'nn panse, li ale si rant dan dalpouri. Li koumans vann tiginn, tiginn, li koumans prepar so dalpouri dan so fason. Li'nn trase, li'nn koumans, li'nn travay anba laboutik. Li'nn koumans pran dalpouri, tigit, tigit, li met dan so vitrinn, li'nn vann, vann li lor semin, li'nn ale, li pran isi, li'nn pous, pous so bisket, li'nn ale depi Bazar Rozil. Nou ena lafami, nou ena frer, trwa frer, nou ena enn ser, nou ena lafami. Nou tras, trase, nou osi, nou leve lematin, toulezour, nou leve 2 er, 3 er dimatin, nou travay. Me lontan, pa ti travay boukou, ti travay enn 2 er tan, 3 er tan, li travay, koumans travay 4 er dimatin, li fini, kouler enn 10 er, 11 er, nou fini rant lakaz. Normalman, sa nom Dewa la, se mo papa so ti nom sa, li apel Dewa. Normalman, li apel, so nom, li apel Nandkumar Anat. Me selman, tou dimoun konn Dewa. Me kan li'nn travay partou, tou kriy li Dewa, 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 Dewa. Me ler dan lemond antie, tou dimoun konn Dewa Dalpouri. L'évolution va se faire à partir d'une préparation traditionnelle et largement manuelle. L'entreprise de Dewa va en effet investir dans de nouveaux équipements, un investissement d'importance capitale face au manque de main-d'œuvre. Lontan, letan ti koumans travay ek mo papa, lontan nou ti pe travay avek bann sopinn, nou ti pe belo sa alepok lontan. Ale, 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 nou servi belna. Ler nou dir li pa bon parski belna la, li an dibwa, me bann dibwa la, parfwa li sorti, ler li rant dan sa dalpouri kan nou belo. Lerla, nou al trouv enn invansion, bann tiyo plastik, PVC, ki inpe mem groser enn belna. Nou koumans belo ansam. Ale, ale, nou koumans belo, nou travay lor tawa mem, nou ti pe kwi lor dibwa lontan. Aster enn nouvo zenerasion, tou kiksoz koumans sanze. Nou gagn masinn, nou gagn masinn pou belo dalpouri. Kouma zot trouve, masinn la, li belo, li belo bien, li belo li plat, nou gagn li, nou belo li, masinn la, li belo dalpouri. Kan li fini belo, e la, zot trouve, zot pou remarke, kouma li fini belo, lerla nou vinn lor masinn ki kwi dalpouri. Sa masinn la, li pa ti enn masinn kwi dalpouri. Li pa ti enn masinn kwi dalpouri normalman. Li ti enn masinn kot ti pe fer bann pita bread. Lerla, anmemtan, mo papa ti la, li sorti Ostrali, Kanada, Lamerik mem, ena La Réunion, ena Lenn, ena preske tou pei dan lemond, Lalmagn, partou, bann la pe koumans konsom dalpouri. Aster, pa ti kone. Lekontrer, ena bann lotel dan Moris, Ena de trwa lotel ki dir nou ki zot bien kontan dal pouri. Be enn de ki pran bann komann. Dans l'entreprise, les employés sont tous de passionnés de production de dal pouri. Mo apel Deepak, mo travay la pandan 18 an e vreman, li extra siper. Mo fer lavenir isi e mo extra kontan mo travay. Mo bien pasione avek mo travay. Lematin, mo vini boner, mo ed bann la pou kwi. Nou travay an kooperasion, nou bien koopere. Madam Lakshmi Muthusamy, mo kontan mo travay. Gramatin, lematin, mo rantre 7 er. Mo travay, mo ranpli premie. Ver 11 er, mo belo. Nou fer tou travay. Nou ranpli, nou belo. Mwa, mo travay, mo gagn 8 an. Mo bien kontan mo travay, parski mo abitie. Wi, 10 an mo travay isi. Apre mo fer tou, nou rantre 7 er, nou mari pike, nou fer tou travay. Kouma nou fini, sakenn ranplas so kamarad. Nou fer, anfin, mo fer de tou isi. Wi, mo bien kontan mo travay. Les clients ne sont pas en reste chez Dewa, les fidèles. Dir non, be, li ena tou sa, kifer mo pa kapav, mo sanz sa, mo sey fer met dal pouri ladan. Parski masinn dal pouri pa existe dan lemond. Premie kou, nou pa'nn kapav travay ar li. La, deryer, li etidie, etidie. Par isi, ti ena experyans ki ti ena, li etidie. Lerla, li koumans, nou koumans fer bann pratik, nou met delwil, parski pita bwat pa gagn drwa, pa ti gagn drwa met delwil dan masinn. Me nou travay, nou gete kouma pou fer enn sistem kot delwil la pou tonbe anba, kot nou met delwil. Lerla nou koumans servi masinn, nou servi enn pinso, nou pase, lerla, kouma nou pe trouve, ler li rant dan masinn la, lerla li gonfle, lerla li sorti lot kote. La nou pe travay ar li, parski mindev, li bien mizer, kote dal pouri sirtou, dimoun pa le fer travay, nou oblize met masinn. Si kouma ti ena dimoun pou travay, nou pa ti bizin met masinn. Sa masinn la, li fer sink fwa plis ki konsomasion ki ou fer kan ou belo. Car tous les jours chez Dewa, c'est entre 600 et 800 paires de dal pouri qui quittent l'entreprise pour ses quatre points de vente, notamment deux à Rose-Hill, soit à la Maison Mère et à Arab Town, un à Bagatelle et le quatrième à Quatre Bornes. Bien d'autres paires de dal pouri partent par voie aérienne par les commandes de clients de l'étranger. Aster nou koumans renome an antie lemond, kot dimoun fini konn nou partou. La, preske sak semenn, bann dimoun pas kot komann depi lexterier. Ne tarissent pas d'éloges. Mo dir Misie Dewa, lontan mo konn li, vann dal pouri, be Misie Dewa nek rekonet dan antie Moris. Right, e enn manze fasil e li kwi an plas. Bon, so dal pouri siper. Ah, je dirais depuis plus de 20 ans. Je viens là avec ma famille. Parfois, je prends le takeaway, mais Dewa, the first and the best. Ben, c'est très raffiné. Soudesh, qui a repris le flambeau de son père, a des doutes concernant l'avenir en raison principalement du désintéressement de la jeune génération pour travailler dans ce domaine. Zafer ki mo pe panse, travay la, mo pa kone si pa pou kontigne apre, parski bann zenes aster, mo pa krwar zot pou kontan travay la. Kitfwa prosenn zenerasion, li pou enn lot kalite, mo pa kone, me mo pa krwar ki bann zenes pou kontan rant ladan. Anfin, be ki pou fer, se samem nou viv, mo papa met nou laba, nou res ladan mem, ziska dernie ler kot nou kapav travay, nou pou travay. Anfin, sa ki nou kapav dir, be, enn travay kot inn aport nou prosperite, boner. L'épouse de Soudesh, quant à elle, se veut plus persévérante. Mo prezant momem, mo gran belfi isi, Misie Dewa. E kan mo'nn marye, mo'nn vinn la, li ti enn vreman difisil pou mwa, parski zame mo pa'nn fer sa travay la. Me mintnan, atraver, kouma dir, mo boper, mo'nn aprann boukou, boukou kiksoz.